Пелел гайи чирвилер. Вичин патав атанвай кьван халкь акурла, Иса гуьнедал хкаж хьана. Ам анал ацукьнаваз акурла, тилмизарни адан патав атана. Исади гьанал абуруз ихьтин гафаралди чирвилер гузвай: Аллагьдин вилик са затӀни авачирбур бахтавар я. Аллагьдин Пачагьлугъ гьабурунди я. Вилел нагъв алайбур бахтавар я. Аллагьди абуруз рикӀ тур-кӀун гуда. Милибур бахтавар я. Абуруз чил ирс яз гуда. Гьахъ михьи жез кӀанзавайбур бахтавар я. Абур адав агакьда. Регьим авайбур бахтавар я. Абуруз виридаз Аллагьди регьимда. Михьи рикӀ авайбур бахтавар я. Абуруз Аллагь аквада. Ислягьвал гъизвайбур бахтавар я. Абуруз Аллагьдин веледар лугьуда. Бахтавар я гьахъ михьивал патал хурук кутунвайбур. Аллагьдин Пачагьлугъ гьабурунди я. Зи паталай инсанри куь намусдик хкӀурайла, куьн хурук кутурла, квекай гьар жуьре таб айила, куьн бахтавар я. ЧӀехи шадвилер ая. Цаварал квез Аллагьди зурба савкьват гьазурнава. Квелай вилик хьайи пайгъамбарарни гьа икӀ хурук кутунай.